placidly amid the noise and haste, and remember what peace there may be in silence. As far as possible, without surrender, be on good terms with all persons. Speak your truth quietly and clearly, and listen to others, even the dull and ignorant. They too have their story. Avoid loud and aggressive persons. They are vexations to the spirit. 27.09.93, Tonjournal. In den Hauptrollen PJ Harvey, Melvins und Pitch Shifter. Wichtige Nebenrollen Nick Cave, Clutch, Stereolab, Sepultura und viele mehr. Buch und Regie Christian Fuchs. Philosophischer Berater dieser Sendung der eben gehörte Mr. Spock alias Leonard Nimoy. Der Song Sexual Healing von Marvin Gaye, die Interpretin Anita Lane, lassen Sie sich verzaubern. Let's make love tonight, because you do it right. Sexual. Marvin Gaye's Soul Evergreen Sexual Healing in der Version von Anita Lane. Wahrscheinlich brauche ich jetzt noch die restlichen 45 Minuten dieser Sendung, bis sich die Gänsehaut auf meinem Rücken gelegt hat. Anita Lane
Das ist jene Dame, die immer in Erscheinung tritt, wenn im Umfeld der einstürzenden Neubauten oder der Bad Seeds eine weibliche Stimme benötigt wird. Eine Stimme, die von gefährlicher Erotik erzählt und am schmalen Grat zwischen der Unschuld und dem Abgründigen wandelt. Böse Zungen bezeichnen Frau Lane als australisches Parade-Groupie, aber die finden in der heutigen Sendung kein Gehör. Demnächst also mehr über ihr Album Dirty Pearls und ein Interview mit the lovely voice herself, Anita. Diesem Mann und seiner Band The Birthday Party folgte Anita Lane seinerzeit von Australien nach Europa. Nick Cave, Plain Gold Ring. It belonged to someone, but not me. On her hand she wore a plain gold ring. Plain gold rings got a story to tell. It was one that I knew very well. In my heart it will never be spring, long as she wears that plain gold ring. When nighttime comes calling on me, I know I will never be free. Oh. I can't stop these teardrops of mine. Oh no, I'm gonna love her till the end of time. All right. Eigentlich bedürften die alljährlichen, traditionellen Wien-Besuche von Meister Nick und seinen Bad Seeds keines Kommentars mehr. Man pilgert hin und weiß genau, was einen erwartet. Er selbst meinte beim Konzert letzte Woche, it gets repetitious. Aber dann, während des Auftritts, realisiert man wieder mal, dass es keinen gibt, der dieselben Wahrheiten mit derselben Intensität abhandelt. So wie es keinen zweiten James Ellroy oder Martin Scorsese gibt. In den nihilistischen 80ern waren Caves biblische Beschwörungen von Gut und Böse anerkanntes Subkulturgut. Heute, wo die Political Correctness und der mahnende Zeigefinger überall sind, bekommen Songs wie The Mercy Seat und I'm Gonna Kill That Woman beinahe wieder radikale Qualitäten.
Die Bad Seeds verstärkten diesen Eindruck noch, indem sie die Songs zugespitzter und aggressiver denn je interpretierten. Trotz aller Routine also ein großes Konzert, das demnächst an diesem Sendeplatz ausgestrahlt wird. Leere Bierdosen, Hirschgeweih an der Wand. Am Boden liegen einige Pornohefte, abgegriffen und voller Flecken. Im Wandschrank ruht eine Schrotflinte und das Gehirn ist von stumpfem Patriotismus vernebelt. In diesem schaurigen Universum der Rednecks, Truckdriver und Trailerparkbewohner sind die Songs der Gruppe Clutch angesiedelt. 4 blutjunge Hardcore-Kids aus Washington D.C. mit dem räudigen Charme alter Männer. Legitime Nachfolger von legendären Formationen wie Killdozer oder Ted, deren Debütalbum soeben auf einem Major-Label erschien. Große Empfehlung, Clutch. Perhaps it's just the way the light falls, but everything looks like a target to me, and I don't know where the gun is, but I'm certain that it's pointed at me. Jungle, wretched jungle. They say the lion needs tonight, and all around it is a coliseum, dripping with a voracious appetite. I say, hey! Of all the previous events, it is evident that something's about to happen. Come on, rear your ugly head to me. I've got nothing to lose but my apathy. Bluesiger, fester Hardrock, der mit den tonnenschweren Errungenschaften der 90er hantiert. Clutch. Cleane, geschärfte Gitarrenwände, donnerndes Schlagzeug. Ein komprimierter Druck, wie ihn nur Star-Producer Andy Wallace erzeugen kann. Die neue Sepultura-Single Territory.
Territory, die brasilianischen Metal-Stars Sepultura und ihre Single-Auskopplung vom kommenden Album Chaos AD. Lässt man die noch immer naiven Lyrics und pathetischen Images beiseite, fällt vor allem auf, dass Sepultura einiges von Leuten wie Ministry oder Helmet gelernt haben, mit denen sie monatelang auf Tour waren. Die Geschwindigkeitsrekorde der Vergangenheit, das grunzende Death-Metal-Grölen, die onanierenden Solo-Ausritte des Gitarristen, all das wurde von einem ökonomischeren Umgang mit Songstrukturen abgelöst. Call it Mainstream, I call it Heavy Metal pur, auf seine wuchtige Essenz reduziert. Musicbox Tonjournal. Die Männer mit den großen Marshall-Verstärkern haben jetzt erstmal Pause. Die nächsten 15 Minuten gehören einer Frau, deren Verdienst darin besteht, dass sie dem Femininen in der Musik eindringliche Präsenz verleiht, ohne bestimmte Klischees zu bedienen. Keine Riot-Girl-Romantik, keine Grunge-Göre, kein sensibles Weibchen, sondern schlicht Polly Jean Harvey. Robert Rotifer hat mit ihr gesprochen, bevor sie für die Box eine Exklusiv-Session aufgenommen hat. Well, actually, I think we meet here on a strange occasion because your demo track album has just been released. The songs are really from period, you wrote them before you put out Rid of Me, and a lot of things have changed since then. Like you've started to work with different lineups and so on. How do you feel about these tapes when you hear them now? Well, they still feel quite fresh to me, actually, because I suppose they were the recordings that were first made of any of those songs, and always that when you make a recording of a song for the first time, it's always very special, and so they have remained special to me, because by the time we actually came to record them, we'd been playing those songs to death live, and when you've played something over and over again, you lose the feeling that you originally wanted to make when you first wrote it. I once read that you said that you couldn't listen to your own albums because there was such strong emotion. I can listen to that album and still be breathing properly at the end of it, whereas the band's albums, particularly the second album, I found very difficult to get through both sides. I'd probably manage a side and a half and then feel too uncomfortable and couldn't breathe properly, and I'd have to wait to listen to the other side some other time. I'm singing, sounding, hanging, real. I'm begging you to look at me. Zu ihrer letzten BBC-Radio-Session für John Peel trat Polly Jean Harvey mit einer völlig neuen Band, samt Orgel und anderem Schnickschnack an.
und präsentiert einen Haufen neuer, weit weniger spröder Nummern. As a writer, I'm loosening up quite a lot. I get other musicians involved instead of keeping it just a three-piece. And they're the most sort of, I don't know, I think they rhythmically, they feel best. Some of the best songs I've ever written for actually feeling good. And I can actually dance to them if I wanted to. I've never felt like I could dance to anything I've written before. Dieser Abkehr von den spartanischen Arrangements ihrer bisherigen Produktionen ging der Rauswurf von Schlagzeuger Rob Ellis nach der Amerika-Tournee diesen Juni voraus. Hyperkreative Ansätze ihrer Bandkollegen will Polly offenbar nicht dulden. He was writing and producing things and wanted them to be heard through the PJ Harvey outlet, which I didn't think was a good idea. I wanted to keep it, my songs, because his music is so different to mine. And so we just decided it's the best for both of us if he continues on writing his own stuff, but doing it on his own. More than once, people have expressed that they accused you of collaborating with the macho music press or industry by not declaring yourself a feminist. What do you think of that? A load of rubbish, really. People will attack you for anything you decide to do or don't decide to do. I never made any huge statements to say I was doing one thing or another, but people put labels on you, whether you say nothing or whether you talk all the time. So I don't pay much attention to it, really. Mm-hmm. And don't you think that not making a statement is a statement in itself? No, I don't think that. If I wanted to make a statement, I'd say something. But obviously not everyone sees it like that. That's just my own point of view. It's just the way I go about everything. I think a lot of the time I'm just quite ignorant of how people do conduct themselves or what is expected of me. I had a very quiet upbringing in the countryside and was very unaware of the city, of businesses, of the industry, of how things work, of how calculated some things can be. I am still quite naive of that, and I think a lot of the time people take what I say and do as being very calculated when it really isn't. It's just me floundering along in my own way and not being aware of how people are taking what I say and do a lot of the time. But I try not to think about it too much because I think it can make you very unhealthy. Über solche Dinge nachzudenken ist ungesund. Ein selten plakatives Beispiel für die Wirkungsformen seelischer Verdrängungsmechanismen. Polly Harveys Abstandnahme von der Durchleuchtung ihrer eigenen Botschaft und Funktion ist mehr als nur Instinkt begründet. Sie müsste schon mit Scheuklappen durch die Gegend rennen, um nicht wahrzunehmen, wie die öffentliche Ausstellung ihrer verwundeten Seele die voyeuristischen Adern in den aufgeklärten Nachtkästchen-Machos, also der allerschlimmsten Sorte, weckt. Harveys Erklärungen zu Oben ohne Fotos, die sie selbst ganz unschuldig findet, sind das archetypische Beispiel des wehleidigen Versuchs missverstandener Künstler, die falsche Rezeption durch das Publikum durch die richtige Intention ihrerseits aufzuwiegen. In Wirklichkeit ist sowas nichts als das Eingeständnis des eigenen Versagens in der Frage der Übermittlung. Um keine Unklarheiten aufkommen zu lassen, PJ Harvey ist eine großartige Sängerin und Schreiberin. Ihre Schwäche liegt aber in ihrer Verwurzelung im rückständigen Selbstverständnis der Alternativrockkultur, die Rockmusik zur Kunst um ihrer selbst willen degradiert und damit in die Begrifflichkeiten des 19. Jahrhunderts einpasst. Oder wie Polly Harvey es ausdrückt, romantische Ideale. It's a very romantic idea, but I'd much rather people just listen to the music, but of course that doesn't happen. And I'm guilty of that as well. If I really like a musician, I want to know everything about him, his life. Why can that person write songs like that? So I can understand why people want to find out more than just the music. You know, the first thing if you want to find out something more is to listen to the lyrics. And of course there's been a lot of people writing about the sort of sexual ambiguities and so on. And you're writing about different things now. All I can say is this... conscious of not wanting to cover the same ground again and again and again, and I feel in a way I'd already started to do that with the last album, writing the same song but in a slightly different way, and I always want to be aware of that and be able to move on and try new things. But then the dynamics of your studio recordings with the band were always very polarized, like switching from very loud to very quiet. I thought these extreme changes came predictable. Yes, well, I agree with you. I mean, again, that's something that I feel has been exhausted, really, in the band. And that's why I'm very glad that
Rob's leaving is causing me to have to change the lineup, which will obviously change the sound, because I think we took that sort of using dynamics and a very stripped down sound as far as it could go, really, for us all to still remain interested in it. It got to the point where it was a cliche in itself. Here's the loud bit, here's the quiet bit, and I think that you are limited by just a 3-piece lineup. There's not that many things you can play with apart from dynamics or vocals and harmonies, and I think we explored all of those quite well. So I'm glad that a new lineup will bring a very different sound, and I am aware of not wanting to overdo dynamics too much. Yeah. Die extremen Dynamikschwankungen sind aber auch bei Polly Harvey Solo noch immer dominierend, wenn man von der Session, die sie für die Music Box im September eingespielt hat, überhaupt Rückschlüsse auf die Zukunft ziehen kann. Mit Rid of Me und Dress spielte Harvey nämlich ausgerechnet 2 alte Standardheuler statt des erhofften neuen Stoffs. Das allerdings mit ungebrochener Leidenschaft. Dress wollte Polly Jean Harvey an sich schon vor Monaten nie wieder spielen. Hier ist es genauso intensiv und frisch wie damals auf ihrer ersten Single. Man beachte das Fußklopfen und den unruhigen Atem. Techniker im Studio war Christian Sodl, Aufnahmeleiter und Einfädler Werner Geier. I can't hear you. Okay. Oh, right, you ready? Yes, I'm ready. Tape is running. Okay. Tie yourself to me. No one else, no, you're not rid of me. You're not rid of me. Night and day, I breathe. You're not rid of me. Yeah, you're not rid of me. No, you're not rid of me. Yeah, you're not rid of me. And I beg you, my darling, don't leave me. I'm hurting. Lick my legs and I'm on fire. Lick my legs and I'm desire. I'll tie your legs and keep you against my chest. Oh, you're not rid of me. No, you're not rid of me. I make you lick my entrails. I'm gonna twist your head off, say, till you say, don't you wish you never, never matter, don't you wish you never, never matter, don't you wish you never, never matter, don't you wish you never, never matter. I beg you, my darling, don't leave me. I'm hurting, big lonely, above everything, above every day. But I'm hurting. Lick my legs and I'm on fire. Lick my legs and I'm desire. Lick my legs and I'm on fire. Lick my legs and I'm desire. Oh, you're not rid of me. No, you're not rid of me. I make you lick my entrails. And I'm gonna twist your head off, say, till you say, don't you wish you never, never matter, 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 don't you lick my legs and I'm on fire, lick my legs and I'm desire, lick my legs and I'm on fire, lick my legs and I'm desire, lick my legs and I'm on fire, lick my legs and I'm desire, lick my legs and I'm on fire, lick my legs and I'm desire.
I'll do the other one then, shall I? Put on that dress. I'm going out dancing, starting off red, gleaming, sparkling. He'll see me. Music play, make it dreamy for dancing. Must be a way that I can dress to please him. It's hard to walk in the dress, it's not easy. I'm swinging over like a heavy loaded fruit tree. If you put it on, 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 it's sad to see. Lonely, all this lonely. Close up my eyes. Dreamy, dreamy music, make it be alright. And music play, make it good for romancing. Must be a way that I can dress to please him. Swing, sway, everything'll be alright. But it's feeling so damn tight tonight. If you put it on, if you put it on, if you put it on, if you put it on. You a pretty thing, my man says, but I bought you beautiful dresses. You a pretty thing, my man says, but I bought you beautiful dresses. Filthy tight, dress is filthy. I'm falling flat on my arms are empty. Clear the way, better get it out of this room. Falling woman in dancing costume. If you put it on, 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 if you put it on. Winzige Mikropartikel Sonic Youth und sehr viele Einflüsse von Claude Lelouch und François Truffaut, Stereolab und Pack Your Romantic Mind. The greater is her beauty, the profounder is his stain, significant of the forbidden, transgressing eroticism.
Stereolab aus England. Ihr ganz in Gelb verpackter Tonträger mit dem umständlichen Titel Transient Random Noise Bursts with Announcements wollte mir anfangs ganz und gar nicht gefallen. Beim mehrmaligen Anhören wächst aber eine Qualität in diesen Songs, etwas hypnotisch Flirrendes, das Stereolab aus dem gewöhnlichen Gitarrenpop-Umfeld heraushebt. Dank an dieser Stelle an den Liebhaber französischer Filme, Monsieur Hergo, für den Tipp. Er bekommt dafür ein verfrühtes Geburtstagsgeschenk. Für Hergo und den Rest der Wiener Melvins Armee. Ladies and Gentlemen, the Music Box proudly presents ein Vorgeschmack auf das neue Album der Melvins. Die Melvins und eine Hörprobe aus ihrem neuen fantastischen Werk Houdini. Die nebensächlichen Fakten zuerst. Das Werk wurde von Kurt Cobain produziert und erscheint bei Atlantic. Wieder eine wichtige Band zur Industrie abgewandert, könnten Sie jetzt sagen. Falsch. Houdini erneuert, revolutioniert und begräbt den missratenen Bastard Grunge Rock auf intelligenteste Weise. Es ist auch ein quasi Resümee über ein knappes Jahrzehnt Melvins, vereint die ultralangsame, die lärmige und die poppige Seite der Band. Mindestens ebenso sensationell ist Preview Nummer 2.
Lassen wir für einen Moment dumme journalistische Kriterien wie Relevanz oder Objektivität beiseite. Sprechen wir von obsessiver Begeisterung, von einem kindlichen Leuchten in den Augen des Rezensenten. Sprechen wir von der jüngsten Veröffentlichung des englischen Earache-Labels, der Band Pitch Shifter. Eine Formation, die vor Jahren im Schatten der Labelkollegen Godflesh als blasses Plagiat begann und die nun auf ihrem dritten Werk Desensitized zu einer massiven Kraft heranreifte. Nicht ganz so alles überrollend wie Pitch Shifter oder Clutch, aber dennoch gut genug für einen vergnüglichen Abend und einen Hörsturz ohne Reue. Das sind Krotus aus San Francisco. Ihre Verbindung von grollendem Distortion-Rock, Keyboards und politischen Texten ist nicht neu, wurde bereits von Cop Shoot Cop oder Neurosis vorzelebriert. Krotus lieben es allerdings tranceartiger, pulsierender, wollen den Hörer in einen Strudel von Sounds ziehen. Wer sich in den Malstrom von Krotus begeben will, kann das morgen um 21 Uhr im Wiener WUK tun. Schauen Sie sich das an. Zweiter Tipp. Cornelius Dead, feingliedriger Indie-Folk, der für viele das Gegengewicht